Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem ammo, saan laeng asyak ti kastoy. Tunggal maysa, dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasama, nagduduma apakay gapuan. Ngem mamatiak, nga itilet ang niliday, at damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsalukob kankan. Awisen kayo marud ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno ingkay yebkas ti anak akanyo, ket agbalinda nga unidan, kadag iti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagaya. Ti pakasaritaan nga intay kanya kita ket patulod. Ti pagaya managpailinged itinagan at dina, at dinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Jakon inlanad ti address ko. Takayat ko a protektaran ti bagi ken ti pamilya. Di na kumalatan ti awag yu kanyak. Ti pakasarita ket may panggap ti padas ko ken ni ayat. At talagamat ama ko na apakapidutan iti adal. Bueno papagayam, hintay denggen ti panakay drama ti pakasaritaan ni Dina. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Anya man ka? Kasi murot ka manen kanyak, Dina. Ay ayatan ka, Jomel. Among data. Ay ayatan ka man. Nakasagana kang sakripisyo para iti dayta panagayat ko kan ka. Ang ne. Kaya na hindi bulag ka. Awan ko mata sino man ang pangibagyan na ng kinawatan ta. Di ka agdanag, may papan iti dayta. Awan kaya, Dina. Kasapulak ti kwarta. Ada kwartak. Among mat, kasusweldo kla iti kalman. Pangan anwang maya. Masapul ko kami na pagbayad ko iti pagadalan da anak ko. Ha? Mabalin ka da bumulot ang pailakan ka. Tapno dyan marigatan nagsapul iti pagutanan. Katuuan na. Apay kiti na saan ngay. Sige, pabuludan ka, Jomel. Narabian ka man na si Mangpet, anak ko. Ay, anyamot din nanang. Si tarandak manan ako nak. Di na, anak. Delikado, di ba nawod ita? Iso apan palagipan ka laeng. Saan ka asit si taran akasiti kunam? Saan na masapul apalagi pandak, nanang? Bagbagatan akon. Amukon tar aramidak. Kabaila ko na sa lakniban ti bagik. Anak. Manipod ita. Sandak nga minin nga urayan ang sumangpet. Maturog kayo latan nga uray na awanak pay. At damat bukod ko atulpak dito'y balay. Makastrekak nga uray no nakaturog kayon. Sige, anak ko. Kasayaatan ng tikasta. Tapno diyo ko't isidsidir kanyak nga urayan dak no maladawak nga gawin. Hoy, Lina, madlaw ang napuyat ka ah. Siguro, rinwar ka. Rosie, di ka man natagarin. Pamangan magdamakangagkan ka. Agayam ta, concern na kan ka. Talaga ka di adimon kaya ti umaon iti nakailibsong ang agayong-gayong. Anya agayong-gayong mat ngay bagbagam, Rosie. Kat talaga mat, mayari ka na ilibsong ka iti gayong-gayong. Gaputan na kirelasyon ka iti addaanan iti asawa. Tangiwat mo man. No di mo kaya't nga dasan ta pag kinaawatan. Sarda nga man timang bagbaga kanyak. Makamu ka man laangan. Ngam saan munto ko mga ibaga saan ka pinalagipan. Takas iti nakunakon. Gayam ka, kadyak kayat ama isagmak ka. Ma'am Dina,
Amangan no kayat mo nga igatangan kalangin iti lunch mo. Tapno di kan mataktak pa arumwar. Mabalin ka di, Nardo. Aday wanak. Dinak man kasarsarita. Ah, Makitkitam lang arudan na makumikumak. Tanaga duter aramidak. makita ko day taman. Isungarod ano kayo? Pumanaw ka dito'y kunak lang arudan. Dinak man pagpungtutin, Nardo. Aday wanak. Makapabwisit ka. Wan, ma'am. Ni Jumel tumawawag. Sumba na kadagos. Asino aya di kanayon akakuyog mo, Dina. Apay aya damagin niyo pa'y laang nanang. Anak, no kayan ayat mo di makikita ka mangitultulod kan no kasta nga agawid ka. Yam ampom kanyak ah. Adday ta kayo manan. Mabalin ka di. Sandak ko man napakibyangan. Anya, yam, anak, kasano at ikapakibyangan kat anak ka. Siyak ti inam. Karbangak ti mangbagbagakan ka. No, Awan ti madingar aramidak, nanang. Iso mabalin ka di. Sandak ko masermonan. Saan ka matasir-sirmunan, anak? Ibagbagak laang ti mabalin ang mapasama ak no di ka tumngag kanyak. Adula amin ngay bagbagayo. Makaumat ti kasta nga ramidyo. Iso mabalin ka di. Sardeng andak ko ma. Kanayon mo't ngay bagak kada kayo. Bakit akon kat amukon ter aramidak. Hi, Dina. Naimbag nga oras mo. Nardo, anyat mararamidam dito eh. Pasensya ka na. Kayat ka lang nga pasyaran. Anya, Pastor Gambeta sa nga ilim, anak ko. Saan adita ridaw ti pagsarsaritaan nyo? Naimbag nga orasyon, Hana. Kastamod kan ka barog. Dina, Pastor Gambeta sa nga ilim, kuna. wan nanang. Sumrag ka kano, Nardo. Agyaman ak, Dina. Nakasta, agayat kan ka ti kaupis naman ang pasyar kan kayo balayo. Nabayagan ah. Uray di opisina. Agparparik na kanyak. Kanayon na pabainak. Kasta gaya, Angam di ka tanan. Ibagak ka ni Nardo adinan ulitan timang sarungkar kanyak iji balay. adi. Saan adi na? Di mo aramidan day ta. Apay ngay asaan. Kayat mo sawan. Umanugot a plata nga damang sarungkar kanyak. Itinto taadan na kinaawatan ta. Baybayam lang dagiti agayat kan ka. Masarungkaran na kayo di balayo. Babay nito kasta. Sana basta mabisto di may mapankatata. Anya, Di nakpakadanagan. Awan anyaman na kanya na damang sarungkaran kan kayo di balayo. Nasa isa nga at paigiti no at ato di mang sarungkar kan kayo di balayo. Mas kay kayat ko ti kasta. Kaya no bilang tawisin na kada dyan ardo arumuan. Sumunod na kan kuwan. Jumel. Hindi na. No friendly date line. Awan ang yaman na kanya. Mas tagtungpal kay ta amin ngayon mga. Tapno may yatayuta, iti iskandalo. Among Nardo, suportado kay ti plano. Iso apatuluyon day taan. Agyaman ak, Ma'am Rosie. Anya amam Rosie ngay bagbagam. Nardo, agayam tamagtan. Iso adinak awagan iti ma'am. Ngayon, adata dito yung opisina. Uray pay. Oh, napasnag sa ti panagsalita yu adwa ah. Naimbag nga oras mo, Ma'am Dina. Kastamat, Nardo. Naimbag ta inasitkan na kami, Dina. Apay, Rosie. Adda ibagakan ka ni Nardo. Anya ti ibagam, Nardo. Kwa, Dina. Ay na Nardo, di kan agbain. Imbagak matkan ka. Suportadok ti plano. Uy, kaslag konsabos kayon sa adwa ah. Saan, Dina? Saan kami nga konsabos?
Ngam talaga asuportarak ni Nardo iti panggap na. Okay. Nardo, anya tiba ka? Dina, mabaling ka din nga awisan ka iti restaurant. Kalpasan ti office hour. Day talaga yam. Okay, awan parikot, Nardo. Ha? Sige ha, panawan kayo pa ditoy. Rosie, imanugot ni Dina. Kunak tumat ngamin kan ka. Lalainam ti panagara mo iti gayam ko Nardo. Among ka diyan napilitan na klang imanugot iti awis day dyan, Nardo. Okay lang, Tita. Sana palitawan mo tipag natin doon malam. Sana yan. Awan pag nata tada kayo iti asawam ti agdate. Hindi ka nagpasunod. Amo mo ti sitwasyon ta. Saan ka din? Jomel, kaano ka di amasolo ka? Daytay awan di ka inagaw ko. Daytay kukwa ka at talagan. Hindi na. Sipot na ng amo ta. Amo mo ti sitwasyon. Ganisa, sigaw di mo na nang iparipirip iti panagustong kanya. Jomel, Iso saan kumapong formula titan ti damdamagan. Bilang ta saan ka na komportable ti sitwasyon ta. Kanya karon na Uray na sakit nga karon na. Jomel pa nga asim. Di ka kumamatag sa iti kasta. Di na. Ay ayatan ka, Jomel. Kat kabaulak nga aklunan ti sitwasyon. Di kagdanag. Amok ti pagluglugarak. Ikarik, basta di naksinaan. O sige. Bukas na di ko na. Itang bilat ti malam ti panagsarang ta. Di maliplimata. Di ka agawat iti agaram kan kay ti daytakan ito. Uwan, di ka madanagan, Jomel. Ipaay ko kan kati amin nga oras ko. Inton agsarak ta. Agyaman na kiti pa nang itulod mo kanyak, Nardo. Awanan yaman na, Dina. Pakaragsakat mo na hindi mo pa nagkadkad iti awis ko. Alang arutan, mapankantan rabi imatan. Sige nga, Rod. Sumarong karak tumatlay. Good night, Dina. Good night! Di ka pain. Visit alalaki dayta. No saan lagap? Kung nagtungmat nga dakan, anak ko, ni Nardo ka di, tinangitulod kan ka. Wana nang. Amay nga ruta di. Ay na, agawit mo tin at arabiin. Surungkon. Ha? Ala, aglisi kayo. Tasumra ka kun. Kaya't kumutin dagi na na. Among di na. Naglaw pa ka na yun anak tudot ti ulo mi ti kalabas. Saan man matatilay bagbagam, Rosie? Makapasurun ka. Makita mo de. Apay, anya ti mapaspasama ka na. Diyak na mo. Sige. Mapanak iti ladies room. Mo. Pang-aasim, Jomel. Sumadam ko man. Hello, Dina. I miss you. I miss you too, Jomel. Siguro, magagaran ka din pa nagkita tayo doon malaman niya. Uwan nga ron. Ngam na mabalin. Ang kita ta kumaitan. Talaga magagaran ka na. Ada nga minapatag nga ibagakkan ka, Jomel. May papaniti ka sa saad ko. Anya ti ka at mga sawan? Jomel, kagap-gapok launay iti doktor. Hello, Dina? Dina? Hello? Chapi-chapi ka, Dina? Hello? Jomel? Hello? Hello? Naputod ti saritaan mi. Ay, awagak manen. Kat no jak makontak. Agpakuyog ak kini Rosie. Tamapan kami iti ayan ni Jomel. Kasano dayto yan, Rosie? Kalaat kanumot na nagpakada iti trabaho na ni Jomel. Daytati ko na tinagdamagan ta. Mabit man lang din.
Mabitlaan. Amo, itay pailaang amati kawa. Rosie. Itay agsarsarita tayo di opisina. Naibagakan ka tinadlaw ko akanayon anapudot ti ulon. Kalpasan na, kalaat-latan anang bakbakwar ka. Sa ita, nagpakuyog ka kanya kiti pagpapaayan ni Jumel. Pudno ka di tihatap ko. Masikong ka? Well, Rosie. Masiko ka. Iso kayat ko magkasarita ni Jumel. Amo na ka din ti may papaniti ka sa saan mo. Nadakamat ko iti cellphone itay nagsarita kami. Iso na lang ang takalata na putod ti linya. Iso nagpakuyog akan ka. Gapawan matgayam iti trabaho na. Sapay la kuma. Tadi nakagura iti bagakan ka din na, ha? Ngam, panagkunak. Ilimlimangan na ka ni Jumel. Anya, Diyos ko, sana po na dayta, Rosie. Diyak mamati. Sana po na dayta. Jack pinati ni Rosie agayam ko, ket ginurak pa'y kitdi, Mr. Lonely. Ngempod no gayam timbagana, tamani po di din, sana na nagpakita kanyak ni Jumel, ket nagawol pa yan, iti trabaho na. Gapo ta jakon amuno kasano a makasaritak ni Jumel, nagpudnuak iti inak, ket nalaos ti panagyaman ko, tanaawatan na. Gapo ken kuana, nagbalinak anatibker, ket impas ngay kan pinadakkel ko ti anak ko. Ita, agtawanen iti siyam ti anak ko. Ngem talaga nga awanen ti anyaman adamag ko, may papan kini Jumel. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Dina. Pagayam a Dina, rugi pa'y laang ti pakasaritaam, talaga, anasalimutan. Kasanumat ngamin, saan anawaya ti lalaki nga inayat mo? Amom, husto ti kunati gayem mo, akayarigam ti nagpailibsong iti gayong-gayong. Gaputa sipud pay, ket ammumon ti sitwasyon ti lalaki nga inayat mo. No addaman dayawag ken ka, pagayam ko, iso dayta ti panangbiag, ken panangpadakkel mo, iti nagbalin a bunga ti biddot mo anagayat. Sapay la kuma, tamasarakam tumatlaeng tinaitani, apara ken ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay-drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lovely. In your notes kininsurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken iti madireksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.